Hiche movie a hin lead role a pang Harrdy Sandhu le Parineeti Chopra imu uvin ahi. Thusim a hi RAW agent khat in terrorist khat amat gotna a, hiche mission a dinga hin ahinkho sanga a-it jo thil khat achan lo in ahi. Ahinkho sanga manlu jo a-it jo chu ipi ham, iti achan ham, chule mission accomplish hinam, ahetchetna dingin video hi achaina chan ve dingin ikitimun ahi. Chule hitobang crime detective, action, romantic, mystery, South movie, Hindi movie explanation le thusim nangainom ahile channel hi subscribe inlang bell icon khu all in kikoi in. BEM TV video hin nabonun chibai kahin bol e. Movie kipatna hin Doctor Mirza Ali hi Kabul, Afghanistan muna imu tauvin, ama hi Turkey citizen ahi. Ama hi Afghanistan a doctor natong ahin, chujouvin taxi cab sunga Izrat kiti numei khat toh akimuto in, akihouna hona Izrat in Doctor Mirza koma chun Punjab a kona kahung ahin, kahungna jeh chu ahile, ka inkote in kanop kada kibanga ji eineisah got jeh uva le, hiche laiya hi Afghanistan a hi kahung jam ahi, tin ahi. Hiche ni a kipat a chun Mirza le Izrat hi niseh in akimuto ji honin akingai cheh cheh hon tan ahi. Nikhat hi Doctor Mirza in Izrat koma chun nei kichenpi ding ham, tia adoh le Izrat jong chu anomin akikhaokhi to hon tan ahi. Abana scene chomin lhani jou scene ahung soh in Doctor Mirza toh Izrat hi Doctor Mirza loi ho Shehzad mou lhakouna kin khat a ache hon tan ahi. Chule kichenna in a hin security atight lheh in ahi. Ajeh chu hiche mou lhakouna a hi Khalid Omar hung ding ahi. Khalid Omar hi 2021 kum a India attack na a jong chu pang ahi. Hijeh a chu RAW in Khalid Omar hi ahol u ahi. Chule hiche a hi akihedoh chu ahile Izrat hi RAW agent ahi. Chule amin tahtah jong Izrat hilouvin Durga Singh ahi. Chule plan jouse hi Izrat urf Durga Singh in abol joh ahin, Khalid Omar matna dinga lungthim joh ahi. Senior agent Ajay Bakshi toh akitho a, RAW koma information apelut honin, backup team jong hiche lai mun a chun ahung lhung pai tan ahi. Hiche hin Durga hi alungnom mo tan, ajeh chu Mirza kho hephalou ama hi amanchah tabanga umdan ahin, angailut pen ahinkho dinga alungset pen chu Mirza hi ahin, hijeh a hi alungnom mo thim ahi. Mirza in ahin hetdoh ngeingei le Mirza hung lungna ding alungnat chu aman athoh lel ding alunglhahpi lheh tan ahi. Anam dinga chu alungset angailut chu aselmang angai teitei in ahi. Chomkhat jou chun Ajay Bakshi toh akitho in security ho chu ahin hetup pan hon tan ahi. Khalid Omar jong bodyguard ho toh ahung lhung tan, ahivangin abonun amai u akitom soh kei in, chance kimu toh dungjuiyin Durga le a team hon firing ahung pan tauvin ahi. Akikapto nauva hin khutsoi in Shehzad kitipa Doctor Mirza loipa chu ahin kaplih kha tauvin ahi. Chuin Doctor Mirza in jong mi kidouna chu akihei lele ahile Durga jong aga mu pel jam in anung ajui peh tan ahi. Khopam lama chun ajuidoh in Durga in mi aga tha pet aga mudoh tan, alung ana lheh jeng tan ahi. Chule Durga in Khalid Omar chu amat got vangin midang khat joh Khalid Omar khel a hung ahi. Ijeh inem itile Khalid Omar hin hiche lai kin a ahung masang jep cha hi RAW agent ho khat in thu ahin peh got a, hiche lai a chun nang nakiman ding ahi tia ahin peh got jeh a le mi adang khat ahin sol joh tan ahi. Abana RAW office langa Joint Secretary Amtosh Goel in aseidan chu ahile Khalid Omar hi information apeh a chu Ajay Bakshi ahi. Hijeh a chu Omar chu kimandoh lou ahitai tin thu aban the tan ahi. Chule hiche pet a chun Pakistan ISI agent Haqqani toh Ajay jong chu akimuto chet kit lhonin ahi. Hichun ginmona sangtah jong akai ahin. Amtosh Goel in Ajay Bakshi velhi dingin agent ni asol be in. Hilai mun a chun Haqqani koma Bakshi in thuguh thupi tah khat jong ahedoh be in ahi. Ajay Bakshi ahung vadoh phat in Khalid Omar gang hon aman tauvin, a spot a chun Haqqani jong akaplih den tauvin ahi. Amtosh Goel agent ho chu Ajay Bakshi huhdoh dingin acheuvin hinlah, aman khom un Ajay Bakshi mitmu tah in Khalid Omar in akaplih kit tan ahi. Hiche mun a chun Ajay Bakshi in jong, kei RAW agent kahi le ipi dinga RAW hon tha dinga hitia hi eihol diu ham, agent kahi tapoi tin Khalid Omar koma chun asei tan ahi. Khalid Omar chu ISI Secretary Khan kiti khat in ahin call in chule Khan chun adei dan chu ahile Khalid Omar koma chu Ajay Bakshi chu kichoh ding, man bei a athum hilouvin kichoh ding tin akithum in ahi. Hichea chun Khalid Omar in jong henge akhoh deh poi, ahivanga ka in a jing tengle nahung ding, hichea chu sum neipe ding tengle Ajay Bakshi hi nakilah ding ahi e tin akihou lhon tan, deal chu okay ahitan ahi. Alangkhat a RAW office a Amitosh Goel in senior officer khat koma information kimu dan in Ajay Bakshi hin gam le nam a dinga thil phalou abol ahin, gam le nam a dinga melma ahin, Khalid Omar thu pe lele jong hi ama ahi tin asei tan ahi. Ajay Bakshi hi Khalid Omar in achohdoh ahitai, tin. Chule tua hi ISI khut a lut kit ahin, hiche RAW information thupi tahtah jong hi Ajay Bakshi koma aum jeh a chu ISI koma apehdoh le ISI ho hin adeidei uva eilon lele sah thei u ahi e, titan ahi. Ajay Bakshi hi tha dinga RAW order hung hidoh tan. ISI khut a athu bou lut nalai ahin, Khalid Omar koma hi Ajay Bakshi hi um nalai ahin, aumna chu dellutna tha den dingin seilhah ahitai. Hiche dinga chun Durga Singh mama hi ahin mangcha kit tauvin ahi. Hiche petna hi Durga in Jordan a Sandler khat nung ajui guh laitah ahin, Sandler pa koma hi Khalid Omar natoh phalou ho information umdan ahi. Hilai mun a chun in khat a akisel in ahi. Durga in jong Sandler chu adel phei le car khat toh akitat to in Sandler chu amun a chun athi den tan. Hinlah Sandler umna a chun ache ahile a phone jong amu in security lock ahin, ahivangin a phone chu ahin kichoi in ahi. Durga jong Turkey a ache kit tan, Kabir Ali kiti khat RAW agent khat toh akimuto in, Khalid Omar hideout in a chun asol tauvin ahi. Kabir Ali hin Khalid Omar hi hoitah a ana het cheh ahin, ama hideout in ho le a location ho jong hoitah a ahet cheh ahin, lutna thei ding ho jong ngaito lhonin, plan abol lhonin akihou lhon tai. Hichea chun Kabir Ali in female teacher khat, numei teacher khat ache jin a insung uva hi, ama chu imat kon uva, ama khel a chu nang nache ding. Insunga khu ilut jou teng ahile hichea kona chu basement a hi Ajay Bakshi kihen nalai ahi e tin jong aseipeh tan ahi. Plan amaho hisap dungjuia chun ahin bol bol kit uvin, Durga toh Kabir jong chun numei teacher nu chu aman lhonin, ama koma chun thu ijat ham jong akiladoh lhonin, Omar in langa dingin Durga chu akigo tan ahi. Durga jong teacher banga akisemin ahungin, hinlah security chief pan akham tangin, tuni kahung lou ding ahi nati hilou, ipi dinga nahung kit ham atile, apetpet na chun Durga in jong, tuni kahung lou ding kati vanga chun ka unu adam hih in, hijeh a chu Omar jinu koma chu sum kahung kithum ahi, tin Khalid Omar jinu chu Maria ahi. Hiche phat na chun security chief pan jong Maria phone chu aga call in ahile, phone aga call laitah chun Kabir in Omar phone chu hack abol in, voice modulation a kona Maria thusei bangin henge hin sol lut in ati tai. Hinlah vangset umtah in ahen tup u numei teacher nu chu ahung jamdoh in, aumnau mun a chun ahung lhailut tan ahi. Kabir in jong akhon khon na in lona ji hetalouvin a team ho ahin kimoh puilut in firing ache tan. Shootout na chun mona beibeh Khalid jinu Maria chu khutsoi in akap kha tauvin ahi. Hichea chun Khalid Omar in jong imacha bol gel be umlouvin ajinu chu car a apomang tan ahi. Hinlah lampi kah in Maria hinkho abei tan ahi. Khalid Omar alunghang lheh tai. Durga in jong mi atha chai phat in basement a akumsuh in Bakshi koma ache tan ahi. Mi khat ahung lhailut kit in hichea chun Durga akap kha ahin. Ahivangin Durga chu vangphat umtah in athipon. Durga jong ahung dingdoh kit in grenade khat ahin ladoh in bomb apohkeh tan ahi. Thi le nangin polanga apotdoh in ahi. Next scene a kum khat masanga flashback akimu in ahi. Hichea hi Durga in Ajay Bakshi akihoupi in Khalid Omar mat ding thu ana kihou lhon ahin, hinlah alolhing lhon tapon. Hiche lai peh a chu Amitosh Goel chu plan ahetsah lhon dan ahi. Chule Amitosh Goel seidan a chu hiche mission jong hi achelhah ahi. A present scene a Durga chu Doctor Mirza mama in surgery ana bol in, Durga in Mirza koma, kabol khel tai, kabol khelna jouse nei ngaidam in, tin ngaidam akithum in ahi. Tuni chana jong Mirza bou kalungset, Mirza nang bou kalungset nahi e, tin asei tan ahi. Kamin tahtah jong hi Izrat hilouvin Durga Singh ahi e, tin amin tahtah jong aseipeh tan ahi. Chuin kitepna jong anei tan, nang koma kathi chana dia um dinga kahitai. Alangkhat a Khan in Khalid Omar koma, najinu thi hi Durga jeh ahi e, Durga in hiche lai a attack ahin, Durga chu RAW agent khat ahi e, tin aseipeh tan ahi. Hijeh chun Khalid Omar in jong mi asolin Durga holdoh uvin lang that uvin ati tan ahi. Durga toh Mirza clinic a ana umkhomna hon chu ahin umlun uvin, akikapto uvin, Durga in abonin aban kaplih in Mirza chu akipui mang tan ahi. Mirza chu Durga in ahithei le kangailut jeh a navadoh angaitai, ajeh chu Omar le asolchah hon eihol lele u ahin, kei hi hiche lai gamsunga kaum chana hi eidel diu ahin, nang achoma naum ngaitai, nang cheh a hi imacha nahet aumpon, nang hiche dinga hi, hiche case a hi thengseh nahin, hijeh a chu kakom in um theipon nate atile, Mirza jong anom tapon. Ijeh inem itile ken nang kahinkhoa umpi dinga, nakoma um dinga kakitep ahitan, hijeh a chun nache chena a kache ding, nathi thina a kathi ding ahi e, tin Durga chu adalha nom tapon ahi. Hiche jou chun Durga in Amtosh Goel akolin India a kile ding chule Doctor Mirza kipuina ding permission akithum tan ahi. Amtosh Goel in nang vang nahung thei ahin, hinlah Mirza chu Turkey citizen ahin, hithei lou ding ahi atitai. Chupet lai a chun Omar solchah ho ahungun, Kabir in strike back abolin akikapto kit tauvin ahi. Chomkhat jouvin Khalid Omar in Doctor Mirza chu akaimangin ahi. Hichea chun aseina a, Durga hi kajinu Maria lhana katha tokah seh a kalunglhai lou ding ahi e, tin video asemin, a video a chu Mirza hi ahinga nadei uva ahile Durga kadei e, tin video chu Durga koma athot tan ahi. Video a chu Mirza hi ahinga kalha ding ahile Durga toh kilheh ngai ding ahi e, tia ahin sei jong chu Durga in jong hoiten aven, hiche pet chun plan khat aumin, Kabir toh plan khat ahin bol lhon tan ahi. Ama jong Khalid Omar koma dingin ache tai. Durga chu amit atomun Khalid Omar koma dingin apui tauvin ahi. Alangkhat in Khan solchah hon Kabir aman kit tauvin, Khan chun Kabir koma Durga thu le a mission chungchang thu hi neiseipeh uvin, chutile boina imacha semlouva kasol mang ding nahitai, atiuvin. Hichun Kabir in Khan koma chun Khalid Omar in Durga hi ajinu Maria kivuina lhana apuiya atha dinga akipui ahitai, atin. Hichun Khan in jong a team akipuiyin lampi kah a Khalid Omar chu alamtin kit tauvin. Hiche laitah chun Khan in Durga chu neipeh in atitai. Akihouboi laitah un, Kabir in jong oltah in lungthim ahin gel pheiphei in, agari pang uva ahung kigel pheiphei in, Khan teho team langa chun avahlut in Omar teho lang chu meithal a aga kap ahile, Omar teho chun Khan teho team in eikap get kit u ahitai tin shootout ache tan ahi. Shootout a chun Khan chu Khalid Omar in akaplih tan ahi. Hiche kikah chun Kabir in Durga le Mirza chu agudoh in apumang tan ahi. Chujou phat khat chun twist thusim kikah a ahung humin, Durga in Bakshi hi ana thalou hidan ahi. Chule Durga in Omar video record bol petna Mirza in Morse code a thil khat ahin sei ahi. Hiche chu Maria lhana nakithat go ahi ti chu Morse code a ahin sei ahi. Hiche Morse code hi Durga in Mirza ana hil ahi. Chule Durga in Omar le Khan ani a, amani hi ani ni a angaichat ahi ngen ahi. Hijeh a hi Durga in plan abol a Khan koma asol ahi. Chule information hinpe dinga asol ahin, hiche toh lhona chun akikah lhona boina sosah ding jong Durga plan mama ahi. Chuin, muntheng lai khat na akingah uvin Durga toh Mirza kimuto phat ahitan. Doctor Mirza jong van sunga aumin ahin koudoh uleh Mirza koma konin ache gamlha cheh cheh in ahi. Ajeh chu Khalid Omar in Doctor Mirza chu suicide bomb vest avonsah ahitai. Durga jong ache nai cheh cheh in ahile, bomb chu ahung pohkeh tan, Durga mitmu in Doctor Mirza chu athitan ahi. Durga lungchang akeh a abang jeng tan ahi. Ajing kit a Kabir in Amtosh Goel chu India a kona Turkey a dingin akou tan ahi. Building lui khat a akimuto in, hinlah Amtosh Goel in Ajay Bakshi ahinga amu kit chu danglam asa lheh jeng tan. Hichun Ajay Bakshi in recording khat ahin lha in angai tauvin ahi. Hiche a voice hi Amtosh Goel a ahin, Khalid Omar toh kihouna hon ahi. Abul langa mou lhakouna a che dinga akihoupi athuguh hetsah chu Ajay Bakshi hilouvin Amtosh Goel joh ahi. Amtosh Goel joh hin gam le nam a dinga thil phalou atoh joh ahi. Abul langa kona chu ana het lheh jiu ahin, chule Jordan a Chandler mobile phone Durga in ana lah a jong chu Amtosh Goel thilbol dihlou ho information jong tampi aumin ahi. Hichun Amtosh Goel confession record abol jouvin Durga in jong Bakshi toh Amtosh Goel chu India a dingin ahin sol tan ahi. Achaina din Khalid Omar thana dingin amai akan puma Kabir in gari sunga apui kit in amai kan puma chun gari in akitol lhonin akolin angai ngai tho in lampi ho chu agit dan a angaito le le a kitol lut lhon ahi. Khalid Omar chu Durga in abulu in aga that tan, mission accomplished ahitai. Hinla hiho jeh hin alungset pen hinkho a dinga adei lhen pen chule amona beihel ajipa Doctor Mirza achan lo tan ahi. Igel le Mirza dinga hi hiche ho toh hin ahinkho ana toh ho ahi a, a ilam jouse akisamkaina ima jong aumpon, hijeng jongle vangin atah jou lou ahin. Ama hi athi lo tan ahi. Athusim hin hilchahna tamtah akimu thei in hinlah, kei ga ngaidan in vang, khang vangse ahi jeh in eima vangin atah jou lou teng le, mona bei in hinkho akichan thei in ahi. Tulai khang hi hiti tobang bang chu ahi. Hijongle, hiche chunga chun ngailutnan thi le man akicha pon, gal ajou thotho in ahi. Na comments u angei tahtah ho le na ngailut nau jeh in kakipana sim jou lou kahin phong e. Ka video hung kit teng le kimuto kit taute. Hiche kah a dinga chun nabonun mangpha.